Kaus tseg txom tus ntxhais no los ntev lawm. Hmo no kuv yog koj ib tug tub txib, kuv tuav koj lub npe ntiab tshem tus dab no nyob hauv nws cov zaub cov mov, cov plab cov hnyuv, dab tuaj muab tsim txom nyob rau hauv nws, ua rau nws xob lob, ua rau nws tsis meej pem. Hauv tus Tswv Yexus lub npe cia li ntuav kiag tawm kom tas, ntuav kiag tawm kom tas, ntuav tawm mus, ntuav kiag lub sij hawm no tawm kom tas mus ntag lauj. Koj tsis muaj feem muaj tug nyob hauv lawm. Hauv tus Tswv Yexus lub npe, hmo no peb sawv daws tuav Yexus lub npe puaj teg ntxhias hauv tus Tswv Yexus hais tias koj tsis muaj feem muaj tug los nyob hauv nws lub tsev no lawm. Ntuav kom tas, nej muaj tsawg leej tawm kom tas mus ntag. Haleluyas, haleluyas, cia li tawm mus, daws tso tej tes tej taw uas koj tau muab nws khi, koj tau muab ua rau nws xob lob, nws tsis meej pem ntawm no, tawm kom tas mus. Haleluyas, ntuav kiag kom tau, ntuav kiag mus, ntuav kiag mus, ntuav kiag kom tas mus. Koj tsis txhob dag ntxiv lawm, koj nyob qhov twg los qhov twg los cia li tawm mus. Haleluyas, dab phem dab qias dab qias neeg, koj tsis muaj feem muaj tug nyob no. Lub cev ntawm no thab vaim rau Tswv Yexus lawm. Nws lees hais tias nws yog Yexus tus me nyuam lawm. Lub sij hawm no nws raug kuav kuai, raug ua do los ntawm sab ntsuj plig, sab viv nyas, sab cev nqaij daim tawv tag nrho huv tib si lawm na. Koj cia li tawm kom tau mus na. Haleluyas, ua Yexus Khetos lub npe cia li ntiab tshem dab Ntxwg Nyoog lub sij hawm no mus ntag. Ntuav kom tau kom tas hmo no mus na. Nej muaj pes tsawg leej nyob hauv nws tej plab tej hnyuv tej siab tej ntsws, txwv tsis pub nej kov nws txoj sia, tsis pub nej kov nws lub cev, nej cia li tawm hmo no mus na, tawm kom tas. Haleluyas, Tswv Yexus, hauv tus Tswv Yexus lub npe ntiab tshem niag dab no tawm kom tas mus lub sij hawm no ntag. Dab tsis muaj feem muaj tug nyob hauv no lawm. Haleluyas, ntawm tus Tswv Yexus, ub Yexus, koj muab rab, koj rab Vajtswv txoj lus nyob Henplais tshooj 4 nqe 12, yuav muab rab riag ob phab ntse los nkaug mus ti nruab nqaij nruab txhav nruab plab nruab plawv hauv tus ntxhais ntawm no lub cev, cia li tawm mus kom tas. Haleluyas, ntawm tus Tswv Yexus lub npe koj cia li tawm mus na. Lub sij hawm no na, koj cia li tawm mus kom tas na. Koj tsis tawm mus, kuv tuav tus Tswv Yexus lub npe muab koj nyem, muab koj ntsiab, muab koj rau txim rau hauv. Koj cia li tawm mus ntag. Lub sij hawm no na, haleluyas, Tswv Yexus, dab Ntxwg Nyoog tsis muaj feem muaj tug los nyob no lawm. Ntuav, ntuav mus, ntuav kom tawm kom tas. Haleluyas, tawm kom tas, tawm kiag, tawm kiag, tawm kiag mus. Haleluyas, koj cia li tawm kiag lub sij hawm no mus. Yexus, ntiab tshem tus dab no, tej hlwb, tej leej tej, koj yog qhov chaw, yog qhov chaw Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Haleluyas, haleluyas, Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Tswv Yexus koj yeej, Tswv Yexus koj yeej dab Ntxwg Nyoog. Tswv Yexus koj yeej, Tswv Yexus koj yeej, Tswv Yexus koj yeej dab Ntxwg Nyoog. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus koj yeej dab Ntxwg Nyoog. Los Yexus yuav rov los, Yexus yuav rov los ntiaj teb. Yexus yuav rov los, Yexus yuav rov los, Yexus yuav rov los ntiaj teb. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus koj yeej dab Ntxwg Nyoog. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus koj yeej dab Ntxwg Nyoog. Tau mus, cov ntseeg yuav tau mus, cov ntseeg yuav tau mus nyob saum ntuj. Cov ntseeg yuav tau mus, cov ntseeg yuav tau mus, cov ntseeg yuav tau mus nyob saum ntuj. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus. Xub koj yeeb dab ntxwg nyoog. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus koj yeeb dab ntxwg nyoog. Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Lub npe, Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus koj yeeb dab ntxwg nyoog. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus koj yeeb dab ntxwg nyoog. Tus ntxhais no yuav dim lawm, peb qhuas Tswv Yexus. Sawv daws qhuas Tswv Yexus, peb qhuas Tswv Yexus. Haleluyas. Peb qhuas koj Tswv Yexus, peb qhuas koj Tswv Yexus, peb qhuas koj. Haleluyas. Dab tseem nyob hauv ces tag muaj kom tas lawm. Koj tsis tawm tsis tau li na. Hmo no na, koj yuav tsis yooj yim rau koj nyob hauv lawm na, txog sij hawm koj yuav tau tawm mus na. Haleluyas. Haleluyas. Tswv Yexus yog tias tus dab tseem nyob hauv no, ces xa hauv tus Tswv Yexus hais tos koj yog Vajtswv. Hais hauv tus Tswv Yexus lub npe tias koj cia li tawm hauv tus Tswv Yexus. Yog dab tseem nyob hauv no, tuav Yexus Khetos lub npe, cia li tshem tawm tus dab no, haleluyas, tawm kom tas mus. Nej muaj pes tsawg leej, nej muaj pes tsawg tus, nej tsis txom los tsis ntev lawm. Nej nyob qhov twg, nej nyob qhov twg, nyob qhov twg, Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus koj yeeb dab ntxwg nyoog. Amees. Haleluyas, haleluyas. Tawm tas mus na. Yexus lub npe, ntawm Tswv Yexus lub npe, peb koj yeeb dab ntxwg nyoog. Ntawm Tswv Yexus lub npe, ntawm Tswv Yexus lub npe, ntxwg nyoog yeej yuav tsis mus. Thaum peb tuav Tswv Yexus lub npe, tsis muaj leej twg tau yeeb peb. Thaum peb tuav Tswv Yexus lub npe, peb koj yeeb dab ntxwg nyoog. Tswv Yexus lub npe, ntawm Tswv Yexus lub npe, peb koj yeeb dab ntxwg nyoog. Ntawm Tswv Yexus lub npe, ntawm Tswv Yexus lub npe, ntxwg nyoog yeej yuav tsis mus. Thaum peb tuav Tswv Yexus lub npe, tsis muaj leej twg koj yeeb peb. Thaum peb tuav Tswv Yexus lub npe, peb koj yeeb dab ntxwg nyoog. Koj tsis tawm mus yuav muab koj rau tim txaus tawm mus. Haleluyas. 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 Cia li tawm mus. Lub sij hawm no na, niag dab phem cia li tawm mus kom tau na. Tawm mus kom tau. Lub sij hawm no na cia li tawm mus. Kuv yog Vajtswv ib tug tub txib uas Vajtswv tej cuab yeej muab koj nkaug, muab koj tsim txom, muab koj thos mas hauv tus ntxhais no, koj cia li tawm mus. Tawm mus. Lub sij hawm no na, cia li ntuav tawm kom tas mus ntag. Tawm mus. Haleluyas. Haleluyas. Tawm mus. Hauv kuv Tswv Yexus lub npe, niag dab poj ntxoog, dab kwj deg, Haleluyas. Dab tsov, tawm mus. Koj lub suab quaj tawm tuaj. Haleluyas. Cia li tawm mus. Haleluyas. Hauv kuv Tswv Yexus lub npe muab dab no, npawm lub dab no tsim txom rau qhov nws nyob tus ntxhais no lub cev los ntev lawm. Tus Tswv Yexus, kuv tuav koj lub npe cia li muab niag dab no khi lub sij hawm no ntag. Nyob hauv koj txoj lus phau ntawv Tshwm Sim tshooj 2 Tshooj 22 hais tias yuav muab txoj sia hlau tsis txawj xeb los khi tus zaj txeeg zaj nrom uas hu tias dab ntxwg nyoog ntawm no ntag, kom koj cia li tawm. Haleluyas, koj puas kam tawm? Koj tseem yuav nyob ntev npaum cas? Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus. Haleluyas, koj cia li tawm. Haleluyas, koj cia li tawm mus. Haleluyas, tawm mus. Haleluyas, tawm mus. Haleluyas. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus koj yeej dab ntxwg nyoog. Lub npe, Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus yeej dab ntxwg nyoog. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus koj yeej dab ntxwg nyoog. Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus koj yeej dab ntxwg nyoog. Yexus koj npe, Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus lub npe dab ntxwg nyoog. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus koj yeej dab ntxwg nyoog. Txhav tag li no hauv Tswv Yexus lub npe ntiab tshem tus dab no, txhua yam kho thiab kawm tes thiab taw no kom zoo li qub. Dab ntxwg nyoog koj tsis muaj feem muaj tus yuav los nyob hauv tus ntxhais no lawm. Haleluyas. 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 Tswv Yexus, tshem tag tus dab lub sij hawm no ntag. Tawm mus, tawm mus lawm ntawm koj qhov chaw nyob. Yog koj tsis tawm koj qhov chaw nyob, koj yuav mag mus nyob hauv tob tob tsaus muaj nti. Qhov ntawd yus dam nqi rau hais na. Tawm mus. Koj yeej dab ntxwg nyoog, ntawm Tswv Yexus lub npe, ntawm Tswv Yexus lub npe, ntxwg nyoog yeej yuav tsis mus. Thaum peb tuav Tswv Yexus lub npe, tsis muaj leej twg kom yeej peb. Thaum peb tuav Tswv Yexus lub npe, peb koj yeej dab ntxwg nyoog. Ntawm Tswv Yexus lub npe, ntawm Tswv Yexus lub npe, peb koj yeej dab ntxwg nyoog. Ntawm Tswv Yexus lub npe, ntawm Tswv Yexus lub npe, ntxwg nyoog yeej yuav tsis mus. Thaum peb tuav Tswv Yexus lub npe, tsis muaj leej twg kom yeej peb. Thaum peb tuav Tswv Yexus lub npe es koj yeej dab ntxwg nyoog. Yexus lub npe, ntawm Tswv Yexus lub npe, es koj yeej dab ntxwg nyoog. Ntawm Tswv Yexus lub npe, ntawm Tswv Yexus lub npe, ntxwg nyoog yeej yuav khiav mus. Thaum peb tuav Tswv Yexus lub npe, tsis muaj leej twg kom yeej peb. Thaum peb tuav Tswv Yexus lub npe, tes koj yeej dab ntxwg nyoog. Hallelujah. Tawm kom tau mus na. Tawm mus, tawm mus. Koj los li cas koj cia li tawm li ntawd mus na. Cia li tshem tawm tus dab no lub caj dab, tus dab no nyob nws lub caj pas, tus dab no tau txhaws nws tej qhov dej qhov hw, tau rau nws lub cev no thiaj li ua rau nws xab laub. Cia li tawm tam sim no mus kom tas. Ua Yexus Khetos lub npe tso tus dab no tawm kom tas mus, tsis pub ib yam li nyob tus ntxhais no lawm na. Tswv Yexus, koj hlub tus ntxhais no thiab lauj, Yexus, tso tus dab no tawm lub sij hawm no. Amees. Ntuav kiag kom tau, ntuav kiag kom tau, ntuav kiag kom tau. Hauv tus Tswv Yexus ntiab tshem ntuav kiag kom tau mus, ntuav kiag kom tau niag dab no kom tas, ntuav kiag kom tas, ntuav kiag kom tas mus lawm. Nej tawm kom tas mus na. Nej cov ntsuj plig cuav muaj pes tsawg leej pes tsawg tus nyob hauv ntev los lawm, hnub no tsis yog nej tug, hnub no yog Yexus Khetos li lawm. Nej tawm kom tas mus na. Amees. Hallelujah. Hallelujah. Tawm kom tau mus, tawm kom tau mus. Tej dab txhav tseem nyob txhav tes txhav taw tseem ua rau nws nyuaj siab, tseem ua rau nws muaj mob muaj nkeeg rau nws tej tes taw ntawm no. Tuav kuv Tswv Yexus lub npe kho nws tej tes tej taw no, muab tus dab ntawm no pab txhaub kov ce tso lub qhov tob tob tsoom lub nti lub sij hawm no ntag. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ntuav kiag kom tau na. Ntuav kiag kom tau mus na. Tawm kiag kom tau mus ntag na lub sij hawm no na. Yog koj tsis tawm koj yuav mag lawm. Hallelujah. Cia li tawm mus tso tus ntxhais no kom ti lub sij hawm no. Tso pw, pw sab.